Bravo. Bonsoir. Merci d'être là. C'est la première fois qu'on présente en public ces chansons. Pour ceux qui ne le savent pas, ce disque est composé surtout d'histoires, de légendes, de la mythologie. D'ailleurs, la première qu'on va faire ce soir raconte un peu la légende d'Icare. Connaissez-vous l'histoire d'Icare? Mais si vous ne la connaissez pas, vous allez la connaître à la fin de la chanson. Voici la légende d'Icare. Le roi Minos refusa d'immoler un jeune taureau promis à Poséidon, dieu des poissons. Le dieu irrité se vengea sur l'épouse et lui inspira la passion pour le bestiau en question. Tu n'as voulu sacrifier la bête, alors à la bête, ta femme s'est unie. De l'étreinte animale, le Minotaure naquit. 14 innocents, tu sacrifieras pour lui. Minos presse Dédale de construire le labyrinthe pour y enfermer la bête, dissoudre cette fable, captif en ses murs. Le Minotaure s'abreuve du sang des innocents, immolés chaque 9 ans. La belle Ariane, fille de Minos, avait donné son cœur au jeune Thésée qui venait d'ailleurs pour le guider sans frapper un os. Elle demande à Dédale les plans secrets du labyrinthe. Thésée avec rage libéra les otages. Il fit cadeau de la mort au sanguinaire Minotaure. Minos en colère se venge sur Dédale et sur son fils Icare. Il les enferme dans le labyrinthe. Prisonnier de son œuvre, Dédale ne s'avoue vaincu, car par la voix du ciel, il connaît le salut. Avec plumes et cire, Dédale construit des ailes qui en quelques battements les tirent vers le ciel. Icare, mon fils, ne vole pas trop haut, car tu brûleras tes ailes à la chaleur du soleil. Ivre de liberté, Icare ne freine sa montée. Il laisse le vent du ciel caresser ses ailes. Libéré du poids de l'être, enfin il se sent vivre de cette ascension céleste. Son âme s'enivre.
Dans son interminable chute, Icare frôle son père, qui ravale ses larmes, impuissant et amer. La mer ouvre son flanc pour lui donner la mort, puis se referme sur lui, sans regret, sans remords. Merci, merci. Voilà, c'est la première fois, c'est pour nous, c'est quand même. Voici donc notre hit. Non, mais il fallait en formater une. En fait, c'est la c'est la plus formatée de tout ce qu'on a fait. De tout ce qu'on a fait, ça m'étonnerait que ce soit un hit. Cela dit, mais en fait, je sais pas pourquoi je dis ça. Voici Sirène. Le marin glisse sur le dos de la mer, où chaque nuit ses rêves espèrent. Depuis qu'elle est partie, il y engloutit sa vie. Et Dieu ou diable, enfin il pria pour la rejoindre au dernier port. Depuis cette triste nuit, l'amour est plus fort que la mort. La nuit s'enfuit, que le chant retentit. En un seul souffle, son cœur revit. Il boit cette voix tendre, il plonge en ses méandres. Suivant l'appel de sa douce sirène, du vieux voilier, il prend les rênes. Prisonnier de ses chimères, il se perd aux confins des mers. Da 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 ba da ba da. Da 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 ba da ba da. Le chant l'emporte tout droit vers la tempête, où l'air récif
lui font sa fête. La barre s'échappe, la coque éclate, le vent déchire la serre et frappe. Au bord de l'eau, il se réveille, émergeant d'un lointain sommeil. Sa douce belle blottit contre son flanc, la caresse de son regard de sirène d'argent. Merci, ouais, bravo. Attendez. Non, je les ai pas encore par cœur, je m'excuse. Ça viendra, ça viendra. Bon. Je veux quand même vous présenter les gens qui sont ici avec moi parce qu'ils sont énormément pour la sonorité de ce disque que nous avons fait. Il y a d'abord évidemment Laurent qui a tout conçu. Laurent Guardo. Bravo, ouais, je suis bien d'accord. À ma droite, à la viole de gambe basse, Betsy McMillan. À sa gauche, à la viole de gambe basse aussi, Raphaël Sanchez. À sa gauche, avec le dessus de viole, Mélisande Corriveau. Celle qui a le plus joli nom, à la viole d'amour, Olivier Brault. C'est ça. Écoutez. Attendez. OK. Ici. Pour terminer, on va terminer avec un poème d'Arthur Rimbaud. Un poème d'Arthur Rimbaud qui nous amène quand même, un jeune Arthur Rimbaud, il avait 16 ans quand il a écrit ce poème, qui apparemment est un exercice de style. Pour un poète de 16 ans, il aurait probablement gagné beaucoup de concours de poésie. C'est une histoire qui raconte les gibets du Moyen-Âge avec toutes les sound effects. Voici le bal des pendus. Au gibet noir, manchots aimables, dansent, dansent les paladins. Les maigres paladins du diable. Les squelettes de Saladin. Mais sire, Belzébuth tire par la cravate ces petits pantins noirs grimaçant sous le ciel et leur claquant au front un revers de savate les fait danser, danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles comme des orgues noirs, les poitrines à jour que serraient autrefois les jantes damoiselles se heurtent longuement dans un hideux
amour. Hurrah, les gays danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs, hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Ô dur talon, jamais on use sa sandale. Presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait tournoyant dans les sombres mêlées des preux raides heurtant armure de carton. Hurrah! La bise souffle au grand bal des squelettes. Le gibet noir mugit comme un orgue fou. Les loups vont répondant des forêts violettes. À l'horizon, le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustier ici, les trépassés. Voilà qu'au milieu de la danse macabre bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde raide au cou. Rentre dans la baraque, rebondit dans le bal, au chant des ossements. Au gibet noir, manchots aimables, dansent, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin.
Voilà, c'est tout. Merci beaucoup. Merci.